Ale dlaczego dajesz mi ten cenny naszyjnik oraz szatę? Dobrze się spisałaś, dostarczając te listy do Dziody i Suryabana. Idź już. Będę rządził Amerem, ale na zawsze pozostanę wierny cesarzowi Dżalaluddinowi. Kiedy Dżalal dowie się o czynach, nic nie stanie mi na drodze do posady ministra. Już ogłosiłem wszystkim, że zetnę jego głowę. Ułaskaw go. Oszczędź jego życie. Czy mówisz o Kanbabie? Tak, chcę cię ostrzec. Miej na niego oko. W przeciwnym razie on... Zemściłeś się, panie. Teraz zastanów się, co powiesz jego wysokości. Jego wysokość oszczędził mu życie. Już kiedyś tak było. Karałem nawet ludzi, którzy byli mu wierni. Dzioda, oprowadzę cię po pałacu. Ciandro, idź do kuchni i sprawdź, czy wszystko jest gotowe. Ale matko, co z... Suryaban oprowadzi Dziodę po pałacu. Surya, pokaż Dziodrze nasz pałac. Jak minęła ci podróż? Dobrze. Mam jeszcze jedno pytanie. Czy mogę je zadać? Oczywiście. Nie powiedziałaś nawet Ciandrze, ale zdradź mi, jak rozpoznałaś mój miecz. Pewnie zapomniałeś. Kiedy Dżalaluddin był w więzieniu przebrany za Rajputa, dobyłam twojego miecza i zwróciłam ostrze w jego stronę. Jak mogłabym zapomnieć, jak wygląda miecz, który wyciągnęłam w stronę mogolskiego cesarza? W końcu Dżalal się do czegoś przydał. Będę mu wdzięczny za nie mów tak. Obiecałeś ściąć mu głowę. Nie możesz być mu wdzięczny. Tylko żartowałem, dziodo. Pamiętam o mojej obietnicy. Użyję tego samego miecza, by ściąć mu głowę. Dzioda, chcę ci coś pokazać. Podejdź tutaj. To rysunek Prithviraj Chauhana. Tak. Jest dumą Rajputany. To mój idol. Mój również. Czy wiesz, że brat Sujamal podarował mi książkę o nim? Przeczytałam wszystko na jego temat. Przy okazji, piękny ten rysunek. To ja sam go narysowałem. Naprawdę? Jesteś zdolnym artystą. Wcześniej wielu ludzi doceniło moje prace, ale twoja pochwała daje mi szczęście, którego jeszcze nigdy nie zaznałem. Czy mogę wykonać twój portret? Czy myślisz, że zasługujesz na nagrodę tylko dlatego, że namalowałaś mój portret? Nie zrobiłam tego dla nagrody. Chciałam jedynie ujrzeć uśmiech na twojej twarzy. Nie jesteś jedynie moją żoną. Znam cię od dziecka. Namalowałaś ten portret, by udowodnić, że jesteś lepszą artystką. Boże, dlaczego miałabym porównywać się do ciebie? Zresztą nie ja namalowałam ten portret. Artysta, który to zrobił, nigdy nawet nie widział twojej twarzy. To niemożliwe. Namalował idealny portret, nie widząc mnie. To godne pochwały. Ja zasługuję na pochwałę. Opisałam twój wygląd w taki sposób, że był w stanie namalować idealny portret. Powiedz mi jedną rzecz.
Należę do ciebie. Dlaczego więc potrzebujesz tego portretu? Nie zawsze jesteś ze mną. Zleciłam jego wykonanie, abym mogła patrzeć na ciebie, nawet gdy nie ma cię w Agrze. Powiedz więc, że będziesz narzekać do tego portretu i mówić rzeczy, których nie powiedziałabyś mi prosto w twarz. Niech żyje cesarz. Co to za wieści? Jacyś ludzie wyruszyli z Ameru do Banpuru. Wszyscy raćpuccy królowie zjednoczyli się, aby uknąć spisek przeciwko Imperium Mogolskiemu. Sprowokowaliśmy Amer. Z pewnością postawią się Imperium Mogolskiemu. Musisz wymyślić plan, panie. Wybacz mi najście, panie. Pani Tabassum jest tutaj. Przyprowadź ją. Witaj, wasza wysokość. Podoba mi się portret, który namalowałaś. Dziękuję. Wykonałam go na papierze. Królowa opisała twój wygląd. Doceniam twoje zdolności. Chcę, byś namalowała kolejny portret. Wasza wysokość, proszę opisać wygląd. Ona ma duże, piękne oczy. Jest zawsze czujna i zabawna. Jej gęste, złote włosy są zaplecione w warkusz. Wyciąga rękę, w której dzierży miecz. Jej oczy płoną gniewem. Spojrzenie pełne jadu. Portret jest gotowy. Surjabani. Najpierw my go obejrzymy. Nie. To portret Dziody. Ona ma prawo zobaczyć go przed innymi. Podejdź, Dziodo. Czy portret jest gotowy? Tak, wasza wysokość. Ale jest na nim księżniczka Dzioda. Skąd wiesz, że to portret księżniczki Ameru? Wybacz mi, panie, ale dla artysty nie istnieją żadne granice. Odwiedzam każde królestwo w Hindustanie. Raz udałam się do Ameru. Miałam szansę wykonać jej portret. I... nie przestawaj. Cóż mogę o niej powiedzieć? Jest nie tylko piękna, ale jest też dobrym człowiekiem. Jest bardzo zdolna i mądra. Bardzo docenia artystów. Ja również doceniam artystów, ale muszą na to zasługiwać. Tak jak ty. Namalowałaś piękny portret.
Możesz odejść. Dobrze, panie. Panie, wybacz, ale dlaczego zapłaciłeś tyle za ten portret, skoro chciałeś jedynie go spalić? Czasami robisz pewne rzeczy tylko po to, by czerpać radość z niszczenia ich. Jesteś błyskotliwa, matko. Bajram Khan zrobił dokładnie to, co przewidziałaś. Złamał rozkazy cesarza. Jego wysokość oszczędził mu życie. Już kiedyś tak było. Karałem nawet ludzi, którzy byli mu wierni. A przecież on był wrogiem. Pochować go. Teraz nikt nie może ocalić go przed Dżalalem. Pozwól mi poinformować go o tym. Nie, to nie ty mu powiesz. Ja to zrobię. Poinformuję Dżalala o wszystkim. Nie wchodź mi w drogę. Zaczekaj, dokąd idziesz? Dlaczego mnie zatrzymujesz? Dlaczego nie mogę iść? Mój król został źle potraktowany. Nie możesz tam wejść. Żądam informacji. Hej, kim jesteś? Czego chcesz? Jestem żołnierzem armii króla Takatmala. Przyszedłem odebrać ciało mojego króla, aby wykonać ostatnie rytuały. My nie możemy o tym decydować. Powinieneś prosić cesarza o pozwolenie. Zaprowadźcie go. Dziękuję. Obiecałeś darować życie królowi Takatmalowi, ale został zamordowany. Dlaczego tak postąpiłeś? Panie, przynoszę wieści. Jego wysokość dowiedział się, że zabiłeś Takatmala. Wiem. Czy uważasz, że Maham Anga zaprzepaściłaby jakąkolwiek szansę, by nastawić Dżalala przeciwko mnie? Na pewno już o wszystkim mu powiedziała. Mimo wszystko zrobiłem to. Wiem również, że Dżalal będzie chciał się ze mną spotkać. Witaj, panie. Wszyscy urzędnicy i dowódcy zostali wezwani na naradę. Kto nas wezwał? Tylko ja mam prawo przywołać wszystkich na spotkanie rady. Wybacz mi, panie, to jego wysokość wezwał wszystkich. Dżalalu, dlaczego nie wezwałeś mnie na to spotkanie? Zwróć mi ich skradzione skarby. To ja rozkazałem ograbić majątek Takatmala. Jego syn zostanie wyznaczony na jednego z dowódców armii. Twoim zadaniem będzie dopilnowanie tego. Nie możesz mnie ignorować, Dżalalu. Rozejść się. Nikt się stąd nie ruszy. Jak mogłeś mnie zlekceważyć? Nie zapominaj, że wyrwałem cię z uścisku Siersia Ksuriego. Wychowałem cię. Nauczyłem cię strategii politycznej i taktyki wojennej. Zawsze o ciebie dbałem. Jak mogłeś mnie dzisiaj zignorować? Publicznie mnie upokarzasz. Dżalalu, pamiętaj,
że nie tylko jestem dla ciebie niczym ojciec, ale jestem też ministrem tego imperium. A ja jestem cesarzem tego imperium. Kto pomógł ci zostać władcą? To byłem ja. Pozwoliłem ci przejąć tron i uczyniłem cię zdolnym do sprawowania władzy. Jeśli chcesz dyskutować o tym tutaj, zgadzam się. Wszyscy tutaj obecni widzieli, jak dorastałem pod twoją opieką. Wypełniałem wszystkie twoje polecenia. Milczałem, gdy łamałeś moje rozkazy. Ale tym razem zabiłeś osobę, która ocaliła życie mojego ojca. Zlekceważyłeś nie mnie, ale mojego ojca. Nie powinieneś wspominać o twoim ojcu. Co on w ogóle zrobił? Ja zrobiłem dla ciebie wszystko. Jesteś tutaj dzięki mnie. To dzięki niemu istnieje. Przyznaję, że to dzięki tobie mam władzę, ale to nie może przyćmić roli mojego ojca. Zabijając mężczyznę, który uratował mojego ojca, popełniłeś niewybaczalną zbrodnię. Dałem ci prawo podejmowania decyzji. Mianowałem cię ministrem, ale teraz... Co teraz? Czy wypowiadasz mi wojnę? Jak mógłbym z tobą walczyć, Kanbabo? Ale jeśli ktoś się buntuje... Nie zawaham się z nim walczyć. Rahim, pobaw się na zewnątrz. Jak może być przeciwko mnie? Jak może się tak zachowywać? Co się stało? Nigdy nie widziałam cię w takim stanie. Jalal po raz pierwszy mi się sprzeciwił. Wiem, kto zatruwał mu umysł. Maham Anga. Dam jej nauczkę, której nigdy nie zapomni. Przeoczyłeś jedną rzecz. Maham Anga uważa się za matkę cesarza. Nawet dla jego wysokości znaczy ona więcej niż królowa Hamida. W takim razie będzie musiał wybrać pomiędzy mną a Maham Angą. Pożałuję, jeśli wybierze Maham Angę, a nie mnie. Beze mnie nigdy nie odniesie sukcesu jako władca. To ja chroniłem go przed problemami. To ja podbiłem dla niego cały Hindustan. Beze mnie jest nikim. Dlaczego jesteś na niego taki zły? Zawsze kochałeś go jak syna, czyż nie? Nie uszanował mnie tak jak swojego ojca. Poniżył mnie. Jak mógł zapomnieć, że jestem lojalny Imperium Mogolskiemu? Nie jestem sługą cesarza. Mówiłem mu, że w polityce jeden mały błąd może cię zrujnować. Popełnił ogromny błąd, poniżając mnie na oczach wszystkich. Dlaczego tak nagle mnie wezwałaś? Wszystko w porządku? Cicho, ściany mają uszy. Chodź ze mną, tędy. Co robi położna w pokoju królowej Rukai? O co chodzi? Czego się spodziewasz? Myślę, że Rukaja jest w ciąży. To kłamstwo. Położna była wzywana już 4 razy, ale nigdy nie stwierdzono ciąży. Cesarz nie ma dla niej czasu. Jak mogłaby być w ciąży? Biedna Rukaja. Oby tym razem Bóg ją pobłogosławił. Również tym razem nie dałaś mi dobrych wieści.
Miałam nadzieję, że usłyszę pomyślną nowinę, ale tak się nie stało. Nie mogę ogłosić twojej ciąży, ale inna kobieta w haremie spodziewa się dziecka. Co masz na myśli? Znasz Faridę, prawda? Ona mieszka w haremie. Farida to ta, która ma długie warkocze? Tak, minister przywiózł ją tutaj po wygranej wojnie. Podarował ją cesarzowi. Ona jest przy nadziei. Co za los. Była tylko służącą, ale wyda na świat pierwszego księcia. Dzięki Bogu. Jego wysokość w końcu będzie miał potomka. W którym miesiącu ciąży jest Farida? To 3. miesiąc królową. Muszę powiedzieć, że to cudowna wiadomość. Uszczęśliwiłaś mnie. Wynagrodzę ci to. Dziękuję. Wybacz mi, pani. Myślałam, że ta wiadomość cię zasmuci. Dlaczego się uśmiechasz? Ty też się uśmiechniesz, gdy ci wyjaśnię. W ciągu ostatnich 3 miesięcy Jalal nie spotkał się z Faridą. Naprawdę. Jesteś pewna? Zwracam uwagę na każdą minutę w życiu Jalala. To dobra wiadomość. Masz rację. Ale muszę dowiedzieć się, kto to zrobił. Rozdajcie to ubogim. Nie mogę już wymyślić pretekstu, by cię tutaj zatrzymać. Mówiąc szczerze, chcę, byś z nami została. Nie zniechęcaj się. Jeszcze tylko kilka dni. Później dzioda przeprowadzi się tutaj. Oby nikt nie rzucił na ciebie uroku. Bądź zdrowa. Szczęśliwej podróży. Więc powiedz mi, czego chcesz? Nie przyszłam cię o nic prosić. Przyszłam, by coś ci dać. Co takiego? Mam wiadomość. Słyszałam, że twoja służąca Farida jest w ciąży. Naprawdę. To wspaniała wiadomość, Rukajo. Zostanę ojcem. Urodzi się mój pierwszy potomek. Rozdaj biednym jałmużnę. Zorganizuj ucztę dla głodnych. Nigdy nie powinni zapomnieć tej biesiady. Masz prawo być szczęśliwym, ale nie tak szybko, wasza wysokość. Farida jest w 3. miesiącu ciąży. 3 miesiące. Rozejść się. Trzy miesiące. Wtedy nie było mnie w Agrze. Dzięki Bogu nie jesteś zaślepiony swoim szczęściem. Nie było cię w Agrze od 4 miesięcy. Teraz musisz dowiedzieć się, kto wykorzystał twoją nieobecność. Ale powiedziała mi, że jest dziewicą. Jest wielu władców, ale aby nim pozostać, trzeba mieć oczy otwarte na wszystko. Teraz musisz zdecydować, czy nagrodzisz Faridę za jej niewierność, czy ją ukażesz.
Witaj, wasza wysokość. Wezwałeś mnie? Tak, Farido. Przypomniały mi się spędzone z tobą chwile. Gratuluję, Farido. Nie musisz nawet mówić, ale jego wysokość otrzymał wiadomość, że urodzisz dziedzica tronu. Dziękuję, królowo. Chciałam powiedzieć ci o mojej ciąży. Zmartwiłem się, że nie podzieliłaś się ze mną tą dobrą nowiną. Musimy świętować. Jak uważasz, Rukajo? Zgadzam się. Jesteś niezwykle wspaniałomyślny, panie. Powiedz prawdę, kto jest ojcem dziecka? Albo dziecko nawet nie przyjdzie na świat. Powiedz, kto jest ojcem? Bahadur Khan. Rukaju, powiedz mi, jaka powinna być kara za te zbrodnie? Popełnili kilka zbrodni. Po pierwsze, sprzeciwili się rozkazom władcy. Po drugie, zdradzili cesarza. Po trzecie, złamali zasady panujące w haremie. Po czwarte, uważają swoje nieślubne dziecko jako dziedzica tego imperium. Jedyną karą za te zbrodnie jest śmierć. Panie, możesz mnie ukarać, ale proszę, wybacz mu. Wspaniałe. Kolejny kochanek gotów umrzeć dla miłości. Wasza wysokość, proszę oszczędź życie Faridy. To moja wina. Możesz mnie zabić. Więc oboje mocno się kochają. Chcą razem umrzeć. Rukaju, kogo zabić najpierw? Oboje muszą umrzeć. Panie, uważam, że powinno się zabić ich jednocześnie. Jalal. Wiem, że chcesz, aby twój syn mnie zastąpił. Twój nieporadny syn nie nadaje się, by choć na chwilę zająć tę posadę. Dość, Bajram Khanie. Zamienię twe życie w piekło. Co ty chcesz zrobić? Mam zamiar ukarać ich za to, co zrobili. Nie masz pojęcia, co? Wiem, że się kochają. Musiałam cię zatrzymać, gdy usłyszałam, że tu jesteś. To jest wbrew naszej religii. Matko, Farida mnie zdradziła. Próbowała przedstawić swoje nieślubne dziecko jako mojego dziedzica. Dlatego tak zdecydowałem. Nasza religia jest ważniejsza niż twoja decyzja. Nie pozwala nam ona zabijać ciężarnych kobiet. Jeżeli brzemienna kobieta rzuci na ciebie urok, to możesz nigdy nie doczekać się potomka. Nie bądź wobec niej niesprawiedliwy. Oszczędź ich.
Jeśli nie ze względu na ich miłość, to zrób to ze względu na siebie. Oszczędzę ich na twoje żądanie. W innym wypadku ci, którzy zdradzają Dżalala, nie mają prawa żyć. Odejdźcie stąd najdalej, jak to możliwe. Jeśli o wschodzie słońca zobaczę was na terenie Imperium, nikt was nie uratuje. Nawet moja matka. Rozkujcie ich i wyprowadźcie na zewnątrz fortu. Dżalalu, wiem, że jesteś samotny. Dlatego nie wierzysz w miłość. Chcesz udowodnić, że ona nie istnieje. Miłość istnieje. Zrozumiesz to tylko wtedy, gdy się zakochasz. Jeśli nigdy nie pokochasz, to nie będziesz miał dzieci. Nie masz racji, matko. Nie trzeba kochać, by mieć dzieci. Dwoje ludzi musi stać się jednym. Do tego potrzebne jest uczucie. Prędzej czy później będziesz musiał to zaakceptować. Czy zgadzasz się z matką? Czy uważasz, że nie mamy dzieci, bo nie ma między nami uczucia? Co ty mówisz, Dżalal? Odpowiedz na moje pytanie. Czy to prawda, że nie mamy dzieci, ponieważ nie jesteśmy zakochani? Myślę, że zacząłeś wierzyć w miłość. Nie pleć głupstw. Bardzo dobrze mnie znasz. Wiesz, że nie wierzę w miłość. Ludzie wierzą w nią tylko wtedy, gdy nie ufają sami sobie. Po prostu martwię się tym, co powiedziała matka. W ostatnim czasie dzieją się ze mną dziwne rzeczy. Nigdy nie myślałem o tych sprawach. Khan Baba sprzeciwił się moim rozkazom. Postawił mi się. A teraz Farida mnie zdradziła. Nie pozwól, by cię to trapiło. Wiem, jak poprawić twoje samopoczucie. Już dawno nie byłeś na polowaniu, prawda? Jeżeli pozwolisz, pojedziemy jutro. Rozejść się. Witaj, ministrze. Próbujesz nastawić Dżalala przeciwko mnie. Bredzisz, panie Khan. Zachowujesz się, jakbyś był ojcem Dżalala. Wychowałem go jak syna. Na swoją własną korzyść użyłeś go jako narzędzia do wzmocnienia swojej pozycji. Ale muszę coś powiedzieć, panie Khan. Nigdy nie dzieliłeś się ze mną swoimi kłopotami, ale teraz, gdy Dżalal nie jest gotów cię wysłuchać, przybyłeś do haremu. Wiem, jaki jest twój cel. Wiem, że chcesz, aby twój syn mnie zastąpił. Zrujnowałaś moją reputację, aby zrealizować swoje marzenia. Nie ma nic złego w tym, że myślę o jego przyszłości. Używasz go jako wymówki, by prowadzić swoją brudną grę.
chcę władzy, którą teraz posiadasz. Twój nieporadny syn nie nadaje się, by choć na chwilę zająć tę posadę. Dość, Bajram Khanie. Nie będę słuchać ani jednego słowa przeciwko mojemu synowi. Twój syn zrujnuje siebie i ciebie również. Jeśli chodzi o zajęcie mojej pozycji, nigdy ci się to nie uda. Ale obiecuję ci, że zamienię twoje życie w piekło. Upewnię się, że zostaniesz wysłana do Mekki. Maham Angu. Kopiesz swój własny grób, panie Khan. Pokazałeś mi sposób, w jaki mogę się ciebie pozbyć. Jalal i Dzioda mieli inne poglądy, terytoria, otoczenie i wychowanie. Ale w tamtym czasie ścieżki ich życia przecinały się. Po raz kolejny musieli stanąć twarzą w twarz. Akbar i Rukaja jechali do Matury na polowanie. Dzioda kierowała się tam, by celebrować festiwal Yama Dwitiya i pomodlić się za swoich braci. Czekajcie, proszę zatrzymać palankin. Dlaczego się zatrzymaliście? To rozkaz księżniczki. O co chodzi, Dzioda? Bracie, chcę kupić kilka rzeczy. Dobrze, zatrzymamy się w okolicy. Wróć szybko. Dobrze, bracie. Kilku żołnierzy i służących pójdzie z tobą. Dobrze. Ile kosztuje ten szal? 75 złotych monet. 75? Tak. Co w nim takiego wyjątkowego? Jest za drogi. Powinien kosztować nie więcej niż 20 monet. Nie szkodzi. Kupimy coś w innym sklepie. Chodźmy, Dzioda. Jeśli cię nie stać, dlaczego w ogóle przychodzisz na bazar? Mogolska księżniczka kupiłaby go nie pytając o cenę. Co powiedziałaś? Nie usłyszałaś? Tylko Mogołowie mogą docenić moje wyroby. Ten szal będzie pięknie prezentował się na królowej. Jaką cenę podałaś? 75 złotych monet. Ale teraz żądam 150 monet. Co? To nie w porządku. Moti? Proszę. Daję ci 150 monet. Zupełnie jak księżniczka. Ten szal pasuje do Moti bardziej niż do mogolskiej królowej. Raćpuckie kobiety nie są warte mniej niż mogolskie księżniczki. Pamiętaj o tym. Kim jest ta wyniosła dziewczyna, która wyśmiewała Mogołów? To jakaś raćpucka kobieta. Jego wysokość jest gotów rozpocząć polowanie. Pośpieszmy się, Dzioda, brat na pewno się gniewa.
Zmarnowałyśmy tyle czasu na zakup tej chusty. Hej, Moti. Wstań, Moti, podnieś się. Śmiejesz się ze mnie. Nie, nie śmieję się z ciebie. Spójrz, jak teraz wygląda ten szal wart 150 złotych monet. Jest umazany błotem. Więc martwisz się o szal, nie o mnie? Już dobrze, nie płacz. Spójrz, tam jest jakiś staw. Idź tam i przemyj twarz oraz szal. Pośpiesz się. Jaki wspaniały królik. Proszę, zostańcie tutaj, zaraz wrócę. Ale księżniczko, książę Bhagwan-Das rozkazał, nie ma go tutaj, więc słuchaj mnie. Zaczekajcie tutaj. Zerwał się wiatr, pogoda się zmienia, ale los tego jelenia się nie zmieni. Skup się na celu, Rukajo. Jeśli chybisz, on nie da ci drugiej szansy. To ja nie dam mu drugiej szansy. Chybiłaś? Jak to możliwe? Dobrze wycelowałaś, ale ktoś ci przeszkodził. Nie wiadomo, kiedy Bajram Khan może powrócić z Mekki. Jeśli wróci, to nie będziemy mogli osiągnąć celów, które sobie postawiliśmy. Zrób jedną rzecz. Dostarcz moją wiadomość Patan Mubarak Lohaniemu. Powiedz mi, co się stało. Bajram Khan nie żyje.